Mɛ-laki ciöök 1. Nɛmɛ ruac Kuɔth Nhial min cɛ ka̱m Mɛ-laki kɛ kui̱ ji̱ I-thɛ-rɛl. Nhök Kuɔth kɛ Jiɛkɔp. Kä yuk Kuoth Nhial nɛɛkɛ jiök i̱, Ɣän nhɔakä yɛ, kä /cuarɛ loc i̱, Kä nhɔki kɔ i̱di? Kä cu Kuoth Nhial wee i̱, Ithɔw /ciɛ däman Jiɛkɔ, kä /cuɔ nhɔk ni Jiɛkɔ, kä /cuɔ Ithɔw lo̱, kä /cuɔ wec päämnidɛ däk, /cuɔ mundɛ jakä gua̱a̱th leyni dɔaar. Kä dɔ̱ŋ dee ji̱ Idɔm wee i̱, Cäŋɛ ni mɛ ca nɛy dääk bakɔ kɛ nyɔk kɛ lätni. Kä bi Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa loc i̱, Dɔ̱ŋ dee kɛ jɛ la̱t, duundɛ ɣöö bä kɛ da̱a̱k piny, amäni mi ca kɛ cɔl i̱ wec gua̱n jiäkni, nɛy ti ci Kuoth Nhial gaak kɛ kɛ amäni cäŋ kɛl. Kä bia jɛ nɛn kɛ nyinkun, kä bia wee i̱, Kuoth Nhial di̱tɛ kɛ ɣɔw kɛɛliw. Luek Kuɔth Nhial kɛ bööth palä. Kä yuk Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa in leny buɔ̱mdɛ ti diaal bööth palä jiök i̱, La gat gua̱n a luth, kä la läät kuäärä a luth. Kä mi ɛ ɣän gua̱n nath luthdä, ku la nikä? Kä mi ɛ ɣän kuäär luthdä, ku la nikä? Cia ciötdä ya̱r. Kä lar yɛn ɛ i̱, Cakɔ ciötdu ya̱r i̱di? Kɛ ɣöö cia muc mi jiääk thöp wi̱i̱ yi̱kädä. Cuɔrɛ wee i̱, Cakɔ ya̱r i̱di? Kä lar yɛn ɛ, Yi̱k Kuɔth dee ya̱r. Kä mi thöpɛ ley mi cɔɔr ɛ la muc, car yɛn ɛ /ciɛ mi jiääk? Kä mi thöpɛ mi ŋɔl kiɛ mi te jɔk, /ciɛ duer bä? Ɣɔ̱a̱nɛ jɛ kɛ thöp ruëëcdun mi bi lɔcdɛ gɔaa kɛ yɛ. Ruacni Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä täämɛ thiecä Kuoth, dɔ̱ŋ bɛ gɔaa kɛ kɔn. Kä kɛ muc tɔ̱tɔ̱ derɛ raan nhɔk kä yɛ, ruacni ɣän Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa. Kä yuk Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa wee i̱, Thilɛ ram kɛl mi dee thiee ni luaak malgä kɛ ɣöö cia mac ɛ jiääk ɛmɔ dee lɛ dɔp wi̱i̱ yi̱kädä. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ, kä thilɛ muc mi bä nhɔk kä yɛ. Kä bi ciötdä di̱t rɛy do̱ri, a känɛ kä käny ca̱ŋ, a wä ni kä kuny ca̱ŋ. Kä ba wal tin kuɔrkuɔr kɛnɛ muc ti ko̱ko̱o̱k nööŋ kɛ kui̱dä gua̱thni diaal, kɛ ɣöö di̱t ciötdä rɛy do̱ri. Kä bia tharbet Kuɔth Nhial ya̱r kɛ thöpdun kɛ mi̱eth mi jiääk thi̱n. Kä bia wee i̱, Ɛ cuɔ̱c ŋukä ɛnɛ? Kä bia wuɔ̱thkun kap nhial kɛ ɣä, ruacni ɣän Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa. Kä thöp yɛn mi mackɛ ni jɛ kɛnɛ mi ŋɔl kɛ cɔɔr kɛ mi te jɔk ɛ la muc, dee kulɛ nhɔk tetnikun i̱di? Ruacni ɣän Kuoth Nhial. Kuëth a kɛ ram mi te rɛy deet kɛ thäk dɛɛl mi cɛ lar ɛ bɛ thöp, kä bɛ wä thöp ni ɣä mi ŋɔl, kä ɛ ɣän Kuäär mi di̱i̱t, ruacni ɣän Kuoth Nhial in lat wee ɣɔaa, kä luɔ̱thkɛ ciötdä rɛy do̱ri.